Ini kapokko ni mardu kante. Encaman plendi. Ili akle encaman plendi malla akle encaman plendi. Ini elle jokle man plendi encaman plendi. Roddu baccire. Ko muuji edde munci. Wormba kolasi. Maga pardi inta pari nenu guddu. Guddu seta rasa deppodu. Rasa detti kodu. Malla akle gada. Maata bage pardu ottige pardu aggi ordu. Aggi rasa ningodu. Ecco funti la valuto. నెక్స్ట్ గడ్డి ఎడ్డ నుంచి ఒక రెడ్డు బచ్చిరే ఒక సూంటి పాడున పాడలేదు పాడు తినేది ఆపుడు ఒక జేను తుప్ప పాడోడు జేను తుప్ప పాడితే కూరడు ఎంత తెచ్చుకుని నేను పొగులు ఇంకా పుంటోడు పుంటుడు రసం వస్తుంది ఉంటుంది ಎಡ್ಡೆ ಉದ್ದಿನ ಎಡ್ಡೆ ರಸ ಬರ್ತದೆ ಅದು ಕುದ್ದೆ ಕಾಲು ಚಮಚ ಜೇನುತುಪ್ಪ ಪಾಡ್ದು ಎಲ್ಲ ಕಳಗ್ಗಾವಡು ಅಂತ ಬಂತಾನೆ ಮಲ್ಲಾಕ್ಲೇನ ಜವಂತ ಪರೋದು ಪೊರ್ಲು ಕಾಪ ಮಾತ್ರ ನೀರಾದ ಬೇಕು ಅಗ್ಗಿನ ಎಡ್ಡೆ ಕೂಲಿತರಲ್ಲಿ ಅಂಜ ನಾನು ತಗೊಳ್ಳೋದು ಪೂರ ರಸ ಹೋಗ್ತದೆ ಅಗ್ಗಿದ ನಿಂಗೆಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಕಾಪ ಮಾತ್ರ ನೀರಾದ ಹೋಗ್ಕೊಂಡು 3 ದಿನ ಬರಲಿ 3 ದಿನ ಬಂತು ಬರೋದು ಸ್ವಲ್ಪ ಬಜ್ಜಿ ಆಗ್ತದೆ ಕೆಮ್ಮ ಮಾತ್ರ ಕಮ್ಮಿ ಆಗ್ಬೋದು